Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merjilin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponikta Hamren District Ahempi along Monduli Inkoira Troxy Chelang Petpen Advent Christmas Catalon po. Hamren Rong Sopi Rong Bong Rong Hang Patu Aklamalong Jisu Kapejok Hastro Along Pen Atepi Humponsi Breakjam Amonduli Arad Doan Pen Jisu Kristo Amahang Ketekarni Keteapan Kanghong Catalon Chengpon United Christian Forum UCF Hamren Unit Pen Paterpi Ponsi Aning Kanwangason Taktaksi Piningta Advent Christmas Catalon Ajay Mek Dengpon Matthew Isipen Inkoiraisi Jesus Safe Mate Jisu Kapejokpu Atepi Humponsi Suri Suri Armu Sarpi Sarpu Kibikiti Aklim Angpar Osomar Chibukrai Hamren Patu Aklamalong Narlo Chitim Porpai Krihini Pen Chingrumsi Jaimek Atengpen Arnamapan Praise and Worship Mate Kilun Kirokarcho Kiturmi Awe Hamren Along EU Lapen UCF Along Atumpen Japon UCF Amaipu Reverend Abukro Lapen Mai Kacharipon along UCF Kongchunbang Dr. Clement Tironpen Mai Kepa Alamti Anparta Alihi Kapachini Asai Dengpo Aduntu Ratpen Arnamapan Kachoro Akardom Umtili Baptist Church Pen Joy Singrong Hangpen Arnam Kardom Japon Linsi Ratpen Angdi Isi Ardom Ponlo La Soapi Christmas Kidding Angtek Pierre Telunang Hemfuanglo Abang Putin Alangpan Nang Larito Pachunang Sining Pierthelunang Pu Alun Lunpen Arnamalam Jesimet Jisu Pierthe Kahachi Atomopen Ketenglok Munit Apapen Kapijogji Apan Arnamasopo Po Ipumpet Pierthe Thak Nang Kitoypen Kejok Kilong Rapet Chiapan Provincial Wiker Believers Eastern Church Gifu Mission Province Reverend Father Ruben Tokpipen Arnamalam Thanpo Ningkan Surihinira Inkorapi UCF Hamren Unit Pen Advent Christmas Catalon Jesus Safe ATP and Ponpen Arnamalam Kachetong Arat Do Anapan Klarsap Waidak Jumisen Pen Than Mumpo Matthew Isipen Inkoiraisi Along Ketok Mary Aso Pierthe Kahacheji Lapen Alang Limen Jisu Pusi Irnangji Pima Alang Lisi Ametang Amunida Tumapan Apap Hei Pen Pajogji Mai Kapar Omchi Apan Luncheto Mate Khoyer Umtili Baptist Church Ni Marlia Tumpen Jumisen Luncheto Parjupon Lasonsi Pregjam Church Penta Parjutun Hamren UCF Pen Advent Christmas Catalon Kedeng Along Kiturmi Aowe Risonim So Atumpen Ajopor December Carol Night Program Sitami Padupon Hamren Pen Baskal Rongpi Report Karbi Anglong News Channel Soitan ke kai ke tame attraction soitan ke popine anu hini lapuson patar dongra itung metudeta wangvelo Montane itum hane phalang no jia phan ke kopine itum a make up phan se papar ipo hala if aphan de hala bang so thit chume pik ki puke palang me are tamar pacho ire mat ke pacho det asana taxi soitan ke lapuson si munira phan ke thang no jia phan a make si by traction po lasi non ariso ichang atum stame birthe ason pen ka by traction ason topik hala high influence itum pat ke klo atum topik Pangbar me mobile tai salam de mobile lapen kapre akam la sonsi eltum chetang tang te jukun elo pirthe ko sonsi monida tum pan aning tok sila so akam apan pawang jima prason ke topik lo lasi etum jongsi hala hai pen Itum cepat heloji protante arnam ahukum aphan itum khoi nangji arnam Opinioni Ladakh Hamren United Christian Forum Along pen kapitek pontang labang 7 Christmas a program me et me sempen se ni tum dolong apod ng panakiru pilo abang putin aphanta ninggang tier ingtin gang tier ng pitang lo proilor nam lapen hempun itong labang so program kevang hot sa tame Hempen abang putin abang pitin labang so program ki dunja phanang chiset pemelo
lapen pini monduling kora troksi pen kewanga korti lapen ingjira tumdoan setame bihek chiek pen saru sarhanga tumanta hempu nang nong pan ki pidun lapen nang kama pan ki pidun thega pen apo abang putin na bang pitin longta ningkang sam pedunan. Rong Thilu Pathu Aklamalong 14 Inter Amlukhi Sport Association Club League Football Championship Men and Women Final Match cum Closing Ceremony ang Dungkiti Kapathupo. Kedam tang ni phayisi mati jonga chiklo por phai phi apor malom Amlukhi Sport Association Rong Thilu Pathu Aklamalong Karlitang Songsar Rong pi lapen Karlitang Serbika Rong pi atuma phan kachikimo amen pen kibipon 14 Inter Amlukhi Sport Association Club League Football Championship Men and Women Final Match cum Closing Ceremony amai chengpo. Labangso amayalong aluhi sarpo aman pen Jarong par EM Karbi Anglo Autonomous Council Chitongdu lapen aluhi aman pen Sunaram Sinar Raj Buteron Kamantiso Mongol Singh Hansi Philip Teron Harlong Ingleng Joy Singh Tokbi Rilipson Ronghang Lasonsi Ongdung Asongja Potum bangso amayalong Chitongdu Aduntu bangso kapathu pon ajai mek along Rong Thilu Aklampu aluncher setami aluhi sarpo Sorjarong par EM alangli pensi Rong Thilu Aklampu aluncher ketok lapen ate ot kipia bang sarthe kiling kilun abang phi lun sepi sami Priya Rong pipi producer Baburam Rong pi luncher ing pudet api puthot borjan producer pen nangkang honpu alamarjan setame aluhi sarpo pen ing pupon Bangso album along director Lucky Nobin Rongpi producer Bapuram Rongpi Lapen co-producer Sunaram Sinar Lun Sepi Rengseng Ingti Katharpi Lun Sepo Kambura Tokbi Lun Ketok Lapen Ate Ot Kipi Sarthe Kiling Cheparjan Abangpu Lokhiram Inghi Lapen Rengseng Ingti Katharpi Atumsi Cheparjan Ponlo Puthot Porphai Phora Achitim An Apor Nanglesi Kapathu Cheng Ponlo Bangso kapathu ponalong so arlo atum lake Jerpi United FC lapen 11 Star FC atum angbongsi pathu ponlo Bangso kapathu along Jerpi United atum si 1 goal pen chepa hai ponlo 11 Star FC atum hini anong e chepalong dunlo Lapen pin somar atum kapathu pon along Chingrum FC lapen Jamuna FA atum angbongsi pathu ponlo Labangso kapathu pon along Jamuna FA atum abang kethek muchala jok goal pli an thapsi chepahai ponlo Bangso kapathu along Chingrum FC pen 1 goal ansi chitudun unchola jok hini anong e ansi chepalong dunlo Gijutsi bangso kapathu ajai mek ing samchin pensi chum ponlo HDP pen Protap Ingling report Karbi Anglong News Channel. Amlukhi Sport Association pen facility pon Venkatri Inter Amlukhi Sport Association Club so league Amlukhi ni facility support na hanglo si kirantang cikloyon so se pen labang so tournament ada pada kono kirang sop pen labang so kapathu ladak pinso la so labang so public padolo tapi nak kau isi bangke ini ngarong alam thelo ba trekking je alam thelo bangke lahan lo je labang so kapathu cikloyon se kapathu tame ajurok se kapathu dak niat tournament se kapathu labang so doro la simu pen ano kapay aluhi tum tan yelo la sumsot la prek mahota abelang mahota dia khalang kulo la situm dak borjan lo amfi lamdelang kolam desi kanglo kasi si ningarong mangala hello la bangso kapathu ki bipen dak tebok terai club dopik kasi tom dopik la si apronang ulo la si la bangso club tumhan barong along kapathu ari so ijang to han bangso war sai ki tipon hala bang si ningarong dam alam thelo henon sam government pe tame isi ke patwa hin tufan ardi ki pik do tuning pen kerang sampen tuning pen khel maharon ko padulo pining le khota bla bangso khel maharon padulo kendung na gogan hawara ri so jang tu talang so kacipati long kacipati long kilong do tum ya level an kre dundu lo lasom khotsi nunda club league long tu tame dak football patwa hin tuman ke
Pinsumar apa na Arusumar kita mela bang so RD gitu aja ini kecepatan itu dulu lalu apa na ko ningrong manglalo bordana hawara long Kudanute Ladakh Nobon kalau sport association pen football itu mana organize omne dim kudame saya long Afrika ngomosti sibin isiat asun teknologi sonda bang kamluki sport association go dila sport association KVP sport association lapan aku kotuti dolang ha kuligong dolang bowling itu do cara kenangan la tongso sport association pen la masuk ke patula so jangan tuhan ke patua hina tu kangkur pun nak semua saya ngomong lalu lah si feeling we dah ke patu lang mepik son thaglong lo lalu tu tak kesuru ke pajir lah hano je lah bangso ke patu lah bangke si asam long ya ke district tu men mana kecipati una jakong ju bangso aketek bangdak ke konong kolam segulo tapi lah so kenang sot ke lah bangso kiru ke dak amuki sport semua mang tidang orang tu kecipatu ke lah bangso bangso kangkur pun aja ini si lah bangso klub tu Wanang deng ke patulang mesen ke patu baru koson lah koho aja kong kecelong tu sini kudami tapi coba palo orang tu faham si klaim kong strategi pak coba deh. During polling apartment BJP local committee president secretary upon Karchopo. Matijong ni phai hini ningkan suri hini ra inquira clear ni lakha inquira trok dua barguri constituency ke parlo during polling apartment BJP local committee president secretary November 24 arni re-support that pen during polling BJP local committee president secretary Arpukimi Kedengpo. Lason si pini BJP local committee president secretary Arpukimi Kedengpon amayalong chetongdun maipu Samson Ingti lapen BJP claim rapet atum chetongdun si president secretary Kedengpon along RD pidun. Kedamtang arni local committee ex-president Nogam Lekthe ex-secretary Raju Terang atum si Kedamtang arni diring puling along Chariponlo. Laso along puthot BJP local committee president secretary re-support mate Akimi Arpu Kedengpon lake president Rajan Ingti secretary Boron Phangchu atuma phansi Kedamtang arni November 24 arni Arpu ingwai ponlo. Laso along pini niphai hini December artiklo President Rajan Ingti Secretary Boron Phangchu atuma phansi during polling station apartment Chedon Sarpen Karbi Apuhupen R2C Arpu Pekponlo. Lapen during Arat Akar I Jasemet Nonamat Tarpang Thek Avila Lasi Non-President Secretary Arpu Kimi atuma phan BJP claim rapet atumpen Chuning Ridunsi Labangso Tarpang Thek Abang Prabchin Pen claim pon po pusi President Secretary atum Lamchak GP Poniklo. Dua barguri pen Edverson ko report Karbiang Long News Channel. Company kacing ramalan the alaman kan nila. Ini nilitum kacing room apa lang ten nilitum kacing room kelalo je non jong November tarik ko rap biar ni nilitum ada committee ko labang so risapol patolo nasi so karpen isiaron patiklo labang so aron ateng kan nilitum puludun si nilitum Kedamtang November 24 ani nilitum risapol lo nasi non ki Akimi president Akimi singhona korte Rajan Ingti alang le phansi nilitum ke meipu putipon lo lapen adun tu Klembang pu phan nilitum isiar putipon lo lake singhona korte Boron Phangchu phansi nilitum ningti thipon pen jelatum ke labang so diring war phan klem pon thekji badam pon thekji ba nang war ke mineja ponchi ba lakado kawe officer ke thek ding tum pen chingti dun thekji ning ke thipen ajok se alang ni tong phan president apu la pen secretary apu pon lo dang tum la ni fa tan ha don nilitum pini ka chingrum ang theke ba ni tum ka chingrum program ke pon tan ha don nilam thila yang ton pini Nelly Hemalong Nelly tum BJP claim rapet korti tum non hedjong during polling along local committee kangwai along puthot Nelly phan maipu arpu nangepek pon thupen
Kadowe korti tum cingrum si neli panang karcu kiwang mai long aprang si neli tum diring apuling long klem rapet korti tum an apan akiru pipar pik lo athe neli thang natta neli diring ang kang along kiduk kelak lapen hime jang re anpar seta me kaprek asai klem thek the wai pita alang titum ning ki thepen neli long kewang lapen ar kup neli pan ar punang pipot seta me neli akiru pilo la rata tum aningit he lapen arpunang pieteng pen nili sitami un anabangke nili tabor ipon pupusi rata tum apan picak pon lo. Ande. Di Pluso Baptist Church Don Krehini ahem tu na tumpen an kimi kecho ajay me kapaman pon. Lason si pining mati jonga chiklo ni phai isi ningkan surihinira inkorapli aningkan Di Pluso Baptist Church tumpen Don Krehini ahem tu na tumpen an kimi kecho ajay mek paman ponlo. Bangso ajay mek along an kimi ratpen choche aprang sang kimi arnamaphan kahodai mate arnamalongpen minu mekan kedoche aphan arnamalongpen hirjume ke hang ajay mekta paman ponlo. Bangso ajay mek along mai kachepa hem phupon lake man kedo mondoli kerap adikon Samson phang chopensi jai ponlo lapen arnamalam thanbang lake mission board president Wilson Kropensi jumesen arnamalam than ponlo sang kimi arnamaphan hodai detpen mate hirjume chohang det aphi kadokawe kacheto arado anpen an kimi chorapetlo lapen koson pensi ladon krehini atum bangso ajay me kedeng pon thekmapu phirang kedum karju ponahu man kedo mondulia pastor khoya singrong hangpen kapachini ponki ningkana kangthim ladon krehini ahem tunatum edon inotpen hithi iroipen arnisi kam ingdat ponsi bangso ajay me paman ponlo lapen non kiwang chilang aning kansetami ansose claim pontu bom jilang puta pachini pontu lapen pining chot kalilo ningkan plian choklo puta than pontu Dua Barguripen Edwardson ko report Karbiang Long News Channel. Manda long lipen ke long atike nang tum hem popan man ki pipen si pining gitu. Kasi pinangan lo tum militum heglong lo Christian lo puriya lo tum chot lo kali akapre ka dhoro matum anta sok sang kinya thok pa jil do ini to da beta dali to rong asa tum kan ni cho thok thegam long agam ra hai ne panangkan jo agu ni tim ke sok an ni cho amejo churupi lo agam ra hai na to long nan thegam nasi la bang sa achai ne ke mujhe kam alira cham ki pi aman he ki pi la pe le mai kem fracture puja poda la to ko vete la bang sa dal ki kan ne ini tumke hala bang preka dhorom tumke kem ko tele tumke kem pek ni tu people ke mele tum lo ko pisi ni pura lama bote la bible lo nang ki tok tang lo la bible lo nang tok tang lo ti ko ko sini ti kem pek ni kam lo Christian na puriya lo tu mane ke donga kem ta hai mane ke chilang pek ta hai ko mane ke munduli si ta hai Nanda bisa di dalam munduli si lo ini tu madung head ini church na munduli si lake bible lo ke to ke thek lo pa si na la son ke claim tu mo phan ko nam abe ke to ke chak ke to ai se ke chak ke thik lo na lo nang tum la claim lo te nang kala boso dan sang kimi so kimi ke pajira dan he po pa naman ki pipela claim lo te nang tuma pulu so claim Jumi pikan ay nam itu bapak ni kita kalam dia ke sopi. Kethanang ni pikoran ke belum te itu mana than pele lo adakta hempu pan ki cry here jumi mana adakta. Nangar na panang hempu pa nang cry peme lo te nang tum along lelong ahiri nang tumarong mong ta here jumi nang tungi claim along ne akhisire na pe kapang na pi kanto komite ni aho jimi ni Babason ki claim to mapa iti marong bo
umania puriala tu itu morong asa dengan kian tame balik tu mas sangho tu dengan kian tame soha tu dengan kian tame ini kalau itu macam mana polo masa Bible polo itu morong tame itu morong angko itu melong itu mau balik itu kapal raya itu semua Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurang tu